O au o le atalii o le tuagane o fetalaiga. O lou tuafafine le matua ia au. E toatele le matou fanau leaga e le o i ai uma i i. Toatele o latou e nonofo i Ausetalia, na o au e nofo i Aukilani, Faasavalu ma Pufiso. Se i fai se manatu puupuu i le tinā nei. O le tinā nei, so o se mea lona aiga e fai, e muamua valaau atu ia te au. Lea la e ma te omai faatasi ma le cousin o si ou tama, le uso foi ia Tuafono. O maua lava lea ma te savalivali mai, po o le a le mea e manao ai le tinā, i le mea e manao ai aua foi si ana fanau. E moni lava na ola foi ma fanau i Samoa, ia, a ua fai foi sina leva o tausaga o malaga mai foi i Niu Sila. O lou tama e matua ia Fetalaiga, e i ai foi ona uso e matutua atu foi ia Fetalaiga lea e i i si ana fanau. Ia, a o lenei tinā, e faagalogata. E pei lava au o lana tama, so o se mea lava e manao ai ou te savalivali mai lava, pe le mea pe maua, ou te sau atu lava e ate atu lava le tinā nei. Na ou malaga i Samoa e molimoli si ou tinā i Samoa, o le a faapuupuu le faamatalaga. Foi mai Samoa i le Aso Gafua, ou toe ae la i lau galuega i le Aso Lua. Tou manava atu ai i le afiafi, ae tatagi loa ma lau telefoni, ae vili atu loa Ana ia au. Gus, faamolemole lava, se i e tago lava e valaau atu si ou tama i Samoa. Ou fai atu ia Ana, o le a le mea ua tupu? Fai mai, ua alu si ou tinā. Ia, o le a faapuupuu pea le faamatalaga. Ia, ou fai atu, o ia, e te valaau mai nei, faatoa ou malaga fai le matou afiafi faleaiga. Ona tuu lava i lalo o le ma talanoaga ma Ana ou valaau loa i si ou tama i Samoa. Ou te valaau atu, a o la e pisa ia fanau a si ou tuafafine lea i Samoa. Ae ou fai atu, o le a le mea e pisa ai? Fai mai, ua pau le iputia a le toeaina i le tamaitai lea. Ou fai atu loa i si ou tuafafine, o le mea lena na ou valaau atu ai. Fai i le toeaina, malie lona loto, ua sola si ona tuafafine. Uso, Mako, Vaiala ma le tuafafine ia Ana, aua tou te popole. Tou te mafuta lava i inei. E leai se mea tou te mananao ai, o lea ma te i inei ma Tuafono, aemaise foi le afioga ia Sila le na faimalaga mai i Samoa, ua fetaui lona faimalaga mai, ia ma le aso o le tatou tinā. Ia, fetalaiga, manuia tele lau malaga. Tatou toe feiloai i se taimi. Ia, e momoli atu le agaga faafetai Patele mo lenei vaega o le afiafi, aemaise le paia o aiga galua, paia o le Ekalesia, ia faamagalo se leo o le auauna. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, afio lau Afioga Patele, e le gata foi i lea, ia, tu lava ma le gatete i le mea nei, o lo o afio foi le paia faatafafa o le malu o le Atua, ia aemaise foi le Agaga Paia o le Atua. Fai mai le upu a le Atua, so o se mea lava e i ai le fanau a le Atua, o lo o afio ai le Agaga Paia o le Atua. E le mafai foi la ona molimau se isi i luga nei, ae molimau i ni mea pepelo, aua o lo o faafofoga lava le Agaga o le Atua. Ia, le paia o le Ekalesia, talitonu o le isi aiga faapelepele lea a le tinā nei, ia pei ona faailoa atu e si ou tuagane, ia o maua o le fanau a le tuagane o fetalaiga. Tasi lava le mea ou te fia molimauina, a ou laitiiti, sa ou i ai, sa ou mafuta ai i lea tinā. Ona galo lava laia lea, ae ou toe sau nei, ia na ou toe feiloai ai loa ia fetalaiga i le faapoipoga a si ou tuagane. And one thing I get it from this lady, this auntie of ours, is a joy. is a very joy lady. It doesn't, e le popole fetalaiga po o sona niece, po o sona nephew. It's just a joy that come from her. And that's keep in my heart. O le aiga foi o si o matou tama, to be honest, le faafofoga le agaga o le Atua, e le se aiga e maua ni mea. They're not like the family, they got thing. You know, the simple life they live in it. But such a joy, whatever they have, they live it day by day. But we grow up from our mom's family, i Falelatai. My dad's family, we hardly go there to my dad's family. But when we grow up as le ua matou matutua nei, and we know the humble, they come from my dad's family. So the kids, we are so proud of you guys. You do very well, you know, obedient to your parents. One thing I honor him, he never remarry after lana faaipoipoga. Wow, what a gold. How many of us, when once is go and you have a second round? But this one, here we go. Yeah, it's Wafa Yesu. Amen. Se matou niece, ona o le mako o lea sa mafuta foi ia i le ia Auntie Fetalaiga. Hello everyone, my name is Rebecca Lee. Sorry, my Samoan's not top tier. I just literally got off the flight not long ago. Got sent here from my mum. She couldn't make it. Her name is Kulipe. Yeah, so my relationship to Auntie Fetalaiga, growing up when we were younger, we were hardly allowed to go to other people's houses, but we were always allowed to go to Auntie Fetalaiga's house. What I remember from the house, very loud, noisy aunties always yelling at someone. Very happy memories of her as well. She's a very strong-willed lady, speaks her mind but has a heart of gold. And all of her characteristics and traits are all in her kids. Humble, well-spoken, and she was always someone that my mom or myself felt very comfortable sharing things with, and yeah, she was that auntie, like everyone said, always welcoming to whoever, and always had Anna with her, her right hand. So yeah, that relationship with her and her kids, and of course her late husband, very admirable lady, and yeah, very lucky to be here to share this time with her. And yeah, a lot of love from all of our family in Australia as well. Thank you.